Læsileg! Ah, kemur ekki! Stór hann að það sem hann að Oh,
Breki, svo ég. Svo er það Ingi. Það er, já, bróðir, það er bróðir Arnórs, þetta er sko Moskva. Og þetta, svo er Ármann ekki einhverja það. Já, og Ólafur Árelíusson eða eitthvað sé, geta ekki því. Það ég alla, taldi alla einhverja fjóra og fimm að það, sem ég úst þekki, úst, en ég, svo sem. Það getur verið síður fleiri, ég tekur þetta ekki alla. Þetta var það lífum að það er tjúst. Það var eitt fyrir að leika því. Það er sjónið allir þetta. Það er frífum. Hver? Viltu hvað Lindur Markurvers. Já, síðasta leikamóti Skagamönnum, Akkarinsvöllinni.
Það var þetta skorað þrjúur, held ég, fyrst leikandur. Já, já. Þetta var fjóraður leikur. Já, 6-5 að það fræga leikur. Já, fræga leikur. Nei, 2 aukaspinnu og 1 viti. Þeir fengu 3 viti. Já, þeir fengu 3 viti. Já, það var ótrúlega leikur. Kemur! Það voru í gegn að það? Ha? Það voru í gegn? Já. Það voru í gegn að það? Já, hann var svolítið að vilja að hamra saman. Það er þetta spil. Það var inn í teg. Já, óbein. Það er ekki skorað. Nei. Það skipti svo sem einhver volið hvar hún var, það er alltaf óbein. Það er þess að inn í teg. Þrjuma í eitthvað, að láta eitthvað slettan á honum. Þetta er náttan Kristóð. Nei, þetta er Ólafur. Hvað segir þeim? Það er vel ekki vera gaurinn sem vera að sýta svona. Ég þekki ekki.
á það maður. Já, þetta stór hættilegt. Það var á Jóni. Svo. Það laumi myndast. Þeir stela bara skugganar á okkur því að sólinn bak við ykkur. Já. Þeir eru svona eins og engla. Já, nákvæmlega. Já, já, góður á því. Já, já. Góður Steinn. Já, já, já. Ingi. Passa Raggi, Raggi. Ja. Thank you.
Hver er? Hver? Strækkan. Þannig að fara út á mitt. Hver er reglan á því? Já. Sem ég kom inn á það? Nei, það þarf að stoppa líka. Það hefur verið að skipta sko, Halli. Ég tók ekki eftir. Jú, til hvað skoðu? Það sparkaði, þið sparkuðu saman. Í fóttan á með, hérna, ökla, þú veist, opinn, eða þú veist, og svo högg á. Það er ekki gott. Nei, það óþægir fremst á fótinn og tegir sig út. Það líka við smá gaur að við mættu að þristurinn. Það 90 kíló ekki. 60 kíló og 55 kíló. Ni tag. Kommer igen bare med at gøre hvad jeg har på sig. Ja, det er der også noget i gang med det. Nede kun at du skal jo nok så godt. Ja, kan du tage det? Ja, ja. Ja, men det er det, som er fisk, og jeg har bare og så skræder det mig. Op, op. Ja, det är det.
það, það er góður í að menn hérna. Kemur! Þetta 40, 40 myndir það. Ég tók ekki 40 myndir á svokta. Ánað með hvað eru konum við mikla breytt í tímaverðina. Það er góð hugsun. Það fastar hann. Hey, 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 hey,
Næsti, við stafs. Næsti, við stafs. Ég sá marki. Ég hefði þetta koma því. Ég svona næsti, við stafs. Næsti, við stafs. Ég sá marki, ég sá ekki laupið sem stil henni, ég svo spenntur. Auka grílan, mæ. Hvernig heilsa á þínu manni? Thank you.
Strákar, fáum ykkur harðfisk til þess að borða þetta maður. Harðfiskurinn kom ekki hennið svo horfa á leikinn. Hann hefur engan áhuga að hófa svo. Myndatökuna, þá færið að koma forsíðina sem myndatökumaður. Aðstofan myndatökustjóri. Já. Mm. Heyrðu, klukkar maður. Já. Enna, tættu. Já. Það er ekki hérna.
Sáði Phil Mickelson að tækja út sig ekkert því? Nei. Spilaði bara 9 miljónum dollara. Nú voru að veðja á hverju hóli. Já, ok. Nú voru alltaf svona 100 áskall eða 200 dollarar í einu. Já, vel gert, Sævar. Ég gleymdi mér. Það þarf ekkert að vera í klippinu þessi það rangur. Hver tíma verður? Nei, það var rangur. Það var að, vissi þetta mínus? Hörru, hvernig gerir það? Hvernig er mínus? Leipur, hvernig hann datt.
svona reyma. Hvað fyrir út það? Hvar og inn og hvað? Dalaskjarnið? Come on.
geggjur sending líka. Geggjur sending líka. Þannig að það er fast. Þið setja hann bara að vinna. Já. Skipting. Átni. Hvað er þetta sem kemur inn á? Viktor Jóns inn, Árni út. Para
Gummi, Gummi. Nei, bara hérna okkur dattur í tegnum og stýrið hann bara á útsjónum sem þétting fast í hóðum. Þétting fast í hér hótt, vinstri fótur. Ertu að súma? Ég var súma alveg hellingi fyrir því. Já, ok. Sér það á fjærkantinu þegar við erum svo langt. Ég ekkert í því. Já, ekkert þá. Það líka fyrir þegar eitthvað súma, þannig sé maður betur yfir öllu. Það bara að mísa. Ég sá þetta svona tí... Ég sá þetta svona tí þegar maður þetta verðið. Ég veit að hann myndi ekki. Já, það var einu sérstaklega eftir hérna, þannig að það mátti fjölni það.
Strákar, fáðu ykkur harðfisk. Akkur húmar ekki kuldaskólan sína. Það eru, hvað, 14 myndir eftir, 13 myndir eftir. Skagamenn minnka muninn, 3-1. Þú fer svo hætti magn. Varamennir úr þessu fara. Já. Það alveg 5-6 strákar fram. Það er annar boltinn á öðru.
Ég held að það sé íslensmátur, þannig að vara með hann ekki og aftur inn. Fyrir að tóttan hans ekki íslið þá hún Já, þetta er allt hjá. Já. Það er, svo svona. Ekkur er, lítið eftir, koma! Hver er þjálfarinn hans gang? Ég bara þekki ekki. Þú sé ekki Jóns það? Nei, held ekki. Það. Það er ekki annan gólfinn inni í tappanum.
Á stönginni sem stingur eða þarna sem þú setur hann inn í Þú kemur góð með, sko? Já, já, já. Það ekki inn í kappan, eins og hann fara aðeins inn í hann. Nei, þetta er nýtt! Rómni! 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 Thank you.
Tísli, nú með þetta teppið eitthvað hjá skoðstað. Er nú kalt eða? Það eru, já, það sé kalt. Stopp! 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 Yes.